Lakhain ko ratrok duar bagori MEC constituency angkang Hanboka Sarthe Teron arong arara phant pu ke panong pon JJM Scheme kimrang ponsi nona bangke phant throknerkep an patang pon tanglo. India Prime Minister Narendra Modi BJP ke mangpon har ghar pani pot hepi en ponsi det piadang aphan mission ki junalang longnang jipura Jal Jivan Mission mate thi hekpen JJM Scheme arong tin aphan scheme piponlo. La soteng pen lakhain ko ratrok duar bagori constituency angkang Hanboka Sarthe Teron arong along JJM Scheme claim ponsi nona bangke phant throknerkep an patang pon tanglo. Lasi local MEC an parta education EM Richard tok bia phan bang so sai mate JJM scheme nang ke claim pipon thega puthak nilitum arong arat pen choro pon lo kusi ningje pon lason thak si duar bagori constituency angkang deithor rang sali thedong deihori rong teki malom anta bano JJM scheme pen claim pon bomlo ke claim pon do anta tangte chot anbetlo lake do an scheme ta tanglo te rata phan ali longpon popusi rat aningarong chipi pon riti Diring pen Thompson Terang KTV News.